Katersortarfiit nunatsinniittut nalitsinni assigiinngitsorpassuarnut atorneqartarput. Bingortitsinernut, nalliuttorsiortitsinernut, nipilersornernut, ataatsimiinnernut pikkorissarnernulluunniit. Nunatsinni katersortarfiit anginersaat Nuummiippoq. Taannalu 1958-imi atoqqaarfissiortinneqarpoq. Naatsuliorluta katersortarfik oqaluttuassarsiorfigeriartigu. Tassa taamani Nuummi inuit ataatsimiiffigisinnaasaannik anginerulaartumik soqanngivippoq atuarfiit eqqaassanngikkaanni. Tassalu taanna tunngavigalugu ukua suleqatigiit siulliit aallartissimapput. Suliartillu ukiorpaalussuarni ingerlassimallugu uanga tamatuma nalaani Danmarkimiikkama aatsaat Danmarkiminngaanniit tikikkama ilanngukkama. Inuit taamani Nuummiittut kateriffissamik amigaateqarami? Suu, ilaana amigaateqartaqaat, soorlu oqalugiartoqassatillugu amerlalaartunut aggersoqarsinnaaneq ajorpoq. Inissaqanngimmat aammalu tamatuma nalaani aamma eqqarsaataalereerpoq tassa filmerneq taanna aamma iluamik inissaqanngitsoq. Taavalu aamma filmimut atugassatut eqqarsaatigalugu una sanaajuvoq katersortarfik. Katersortarfeqalinnginnerup nalerpiaani qaammarsaanermut aamma eqqartuisoqartarpa? Ilaana taamanikkut pingaartinneqartorujussuupput tamakku. Aamma landshøvdingeqarfik, taamanikkut landshøvdingeqarpugut. Landshøvdingeqarfiup tungaaninngaanniit aamma tapersersorneqartorujussuuvugut. Aammalu uani siulersuisut siulliit assingat takutissimannguatsiarparsi. Aamma tassani qallunaaq ataaseq Jørgen, qanormaanna ateqarpa? Bentzen. Jørgen Bentzen aamma takananngaanneersuuvoq. Uanga taanna naapissimanngilara. Kisianni taassuma tullia Preben Linde aamma tassa ukiorpassuarni ilaasortaavoq suleqataalluarlunilu maani katersortarfimmi. Piareersarnermi qanoq iliortoqartarpa? Piareersarnermi taamani pingaartumik ukua komitiit nuliaat katersuuttarput mersorlutik tuniniagassanik katersortarfimmut aningaasanik katersuiniarlutik. Taakkua aamma suleqataaqaat, taakku arnartaat. Angutitaami sulerisarpat? Angutitaat tassa isumalioqatigiittarput qanoq ilillugu pilersinneqassanersoq aammalu titartarneqarmat taanna aamma ukiorpaalussuarni nalunngilara sammisimagaat naleqquttumik titartarneqarsimanersoq. Tassa taamaaliortoqarsimavoq? Suu, taama oqartariaqarpugut, ulloq manna tikillugu atavoq allanngortinneqarani atorluarlunilu isumaga naapertorlugu. Quppersakkani 1956-57-imeersuni takuneqarsinnaavoq inuit katersortarfittaarnissamut attuumassusillit nalitsinnittaaq nunatta inuinit ilisimaneqarluartut ilaasortatut allatsissimasut. Taamani ilaasortaanermut akiliut 2 koruuniusimasoq takuneqarsinnaavoq. Tassa taamani eqqaamasakka naapertorlugit qaammammut ataasiarlutik qittattarput tassani Nuummiut. Inupparujussuit katersuuttarput assorsullu nuannarisarlugu taama angitigisorsuarmik qitiffissaqaramik nuannattarput. Aammalu oqalugiarnernut atorneqartarpoq. Taavalu aamma piakannersumik filmerfiusalerluni. Aallaqqaataani filmerfiusartoq. Iikkamiit taanna annoraamineq anginngitsoralannguugaluarpoq. Pavanngaanniit aamma filmiliuutit taakku asorullattaartaramik taamani. Pisoqqanik pisaarsimannguatsiarami. Taava ilaanni inuit sivisoorujussuarmik utaqqisariaqartarput filmip aallarteqqinnissaata tungaanut. Katersortarfik 70-ikkut qiteqqutilernerani tuniniagaaleraluarmat. Taamanikkut Tuumap kalerrippaatigut katersortarfiup siulersuisuini aammalu Bingo Klub siulersuisuini ilaasortaagami. Eqqaamanarlunngikkukku Bingo Klubimi formandeqannguatsiarparput taamanikkut. Taava tassani ataatsimiinnermi isumaqatigiissutigaarput isertitarisartakkagut najoqqutaralugit sapaatip akunneranut bingonermi procentimik katersortarfimmut nakkartussamik peersisalissasugut. Tassani Bingo Klub ingerlanermini annertoorujussuarmik aningaasat tungaatigut soorlu Nuummi pissarliornerusut juullilernerani karsinut imaluunniit koorinik, oqarutta pitsaanera koorinik, juullilernerani agguaasarpoq. Niuertarfinninngaanniit ajortorlugit niuertarfiit namminneq pajugutigisarpaat. Taavalu taassuma saniatigut aamma ukiup ingerlanerani naluttarfimmut, naluttarfissamut aningaasanik nakkaatitsilerpugut. Procenti taanna imaattorlugu. Taassuma saniatigut tassa katersortarfik tamaviaaruttupilupilussuugatsigu taamanikkut. Una soorunami Nuummiut katersortarfigimmassuk namminersortunut tuniniagaasoq paasillugulu eqqaamanngilara procenti qassiunersoq katersortarfimmut nakkartittaleratsigu. Sivitsunngitsoq qaammatit arlaqanngitsut tassa siumut aallarpoq. Qujanartumik. Tassa ullumimut tikillugu Nuummiut tassuuna katersortarfeqarput. Taama nuannertigisumik imaattarpoq. Ullumimut tikippaa Nuummiut katersortarfeqarlutik. Katersortarfik Nuummiittoq maanna assersuutigalugu pikkorissarfigineqartarmat ingerlatsisoqarlunilu pitigileqartarpoq. Taakkulu atuisussanut attuumalluinnarput. Atuisussammi iserfitsik toreerlunilu piareeqqasoq orniginerusarpaat. Ikku tulutsinniittut sulerisunukua? Tassa napparsimmaveqarfimmi ilinniartut, pikkorissartut ilinniartitsisoqarlutik. Taakku sapaatip akunnera una ingerlanerani maani atuipput ullaap tungaaniit ualineranut. Tassa taamatut iliortunik tamaaniittoqartarpa? Tassa ukiut tamaasa ingerlalernikuuvoq. Aamma taamatut naleqqussarneqarami mannaillu. Soorlu atuarfittut ullaap tungaani ualimut ingerlasunngortinniarlugu. Imaat annertunerusumik atuineq pilersaarusiorneqarpoq. Ukiut 99 ingerlanerani susoqassamaartoruna aamma? Tassa massakkut ukua ingerlassappat sapaatip akunnera, taava sapaatip akunnera tulliani 14-ianinngaanniit 18-iata tungaanut Katuaq maani atuissooq tassa. Avannaamioqatigiit filminik takutitseqattaarniarput. Taava taakku naammassippata aamma ukua nangeqqissapput. Imaat sapaatip akunnera peqanngeriarlutik. Taava aasamut aasariartornerani apersortitsinerit maani nalliuttorsiutigineqarneri aamma ingerlasassapput. Taavalu aasaanerani ukiariartornerani nalinginnaasumik ingerlaneq unnukkut katersuiniartarnerat peqatigiiffiit imaat akulikinnerusumik ingerlalissooq. Tassa massakkut aprilimi ima bingortarneq imatorsuaq ingerlanneqassanngilaq. Kisianni soorunalimi periarfissaqartillugu ingerlasassalluni. Makkumi filmertitsinerit? Tassa qangatsiarli taakku unitsinneqarsimapput, kisianni filmertitsivik tappika aallariaannaavoq qangatoorluni, ullutsinnulli malinnaajunnaarnikuugami atorlutoqqat tappikaniipput. Aammalu ingerlallutik, aallarteriaannaallutik. Kisianni taanna qangali unitsinneqarsimavoq akilersinnaajunnaartutut nalilerneqarsimalluni. Naami taamani. 20-qalinngikkallarmat filminik tikittoqarnissaa qilanaarnartannguarsi. Filmi meeqqanut inerteqqutaagaangat uhhornartannguarsi. Filmertoqassagaangat katersortarfiup silataani utaqqisut qilanaartunnguit. Naami ullumi. Filmit amerlatingaarmata taakkulu TV-kkut takutinneqakkulalingaarmata katersortarfini filmertitsineq kiisa akilersinnaajunnaarpoq. Taamanikkut isumaliutaasimanngivisut ilaat soorlu bingorneq massakkut maani assorsuaq ingerlanneqarpoq. Taamanikkut bingo ilisimaneqanngilaq. Kisianni maannaannakkut katersortarfik ajornartorsiortartorujussuuvoq aningaasatigut. Kisianni aamma naalagaaffimmi ikiorserneqartarluni taamaalilluni annattarpoq. Tassalu aamma ukiorpassuarni siulersuisut eqqarsaatigisimavaat qanoruna ililluta aningaasarsiorneq pitsaanerusunngortinniassavarput. Tassalu taamani aajuna aamma ila Thomas Berthelsen inspektøriuvoq ukiorpassuarni maani. Taannalu aamma bingoklubeqarami taamani Nuummi. Taassuma taava bingoklubi PIM-ip formandiugama aamma. Tassa taanna aqqutigalugu bingorneq maanna aallartinneqarpoq assullu iluaqutaalluni. Suliassaarunneq ajorpunga maani. Eqqissisimaarnartorujussuuvoq maaniilluni. Sulileqqaaravit illit pitsanngorsagassanik taasaqarsinnaavit? Ilaa. Pitsanngorsakkanilluunniit. Ilaana. Iseqqaarama imatut katersortarfittut imaattunngilara. Soorlu iserfigissallugu bingoriartartut nersunarsimaqaat taamanikkut. Imatut iluamik iserfigalugu nuannerpiannginnami. Taavalu eqqarsarsimavunga ikkuteriarmaanga. Suliarisimavara tamaat igalersorlugu assiliorsorlugu qalipaataa assigiinnaavinngorlugu tamaasa. Nerrivittaartillugulu assigiinngitsunik. Taava soorlu massakkut allaffimmi aamma computer, aamma taama suna taama kopimaskina pinngorsimapput maani. Assigiinngitsorpassuupput maani ikkukkavali piumasarisartakkagut maani. Malunnaalluartorujussuupput maani aamma sulisut. Suleqatigiittorujussuuvoq maani tamassuma tungaatigut. Ima paasisariaqarpoq, peqatit tassa katersortarfimmik ingerlatsineq aamma naleqqussarnissamut aamma soorunami pisariaqartitsivoq. Suu, tassa taamaappoq. Tassa manna, tassa iluamik iserfiginissaa, tassa taanna pingaartinnerusarpaa, tassa uanga taava suliariuaannaajuppara manna. Taamaattormi ulloq arfineq-pingasuninngaanniit silamatungaanut ulluinnarni taava ilaannikkut unnukkut, unnuakkullu suliartortarsimavugut maanga. Ilaanni freeraangama sanioqqullunga arlaannik ajortuliortoqarsimagaanga tassa aamma suliarisalugit aallartittarpakka. Imatut illoqarfimmi atuinngilagut sulisunik, sulisitsisunik. Tassa uanga nammineq tamakku suliarineruakka. Tassa sipaarniarneq pissutigalugu aamma maani taama ingerlapparput. Imatut oqartoqarsinnaava, piumassuseq aamma tassani, qanoq oqartarpat? Taamatut tassa piumassuseq nukioq taamatut ila misilittagaqarsimaneq assigiinngitsorpaalunnik. Taamaallunga sapinngisakka uanga nammineq imaattorniarsarisarpakka, soorlu Sarfaq tungaatigut taanna uanga tunuarsimaffigisarpara, Sarfat uanga naluakkit. Soorunami makkua kaapilukujut suliarisarpakka ila ikkussorlugit. Taava Sarfaq tungaatigut uanga tamakku attunngisaannarpakka. Arlaannik kukkugaluaruma qupinnguallaqinaama. Makku sineriammi katersortarfiit assersuutissagutsigu manna Nuummi katersortarfik tassa pedaliqarlunilu aamma ingerlatsisoqarlunilu pigami. Qanoq oqartarpat, tassa nutarsarpoq sannamigut. Piffissami qaninnerusumi arlaannik aamma nutarsaaqqittoqartussaava katersortarfik eqqarsaatigalugu? Assigiinngitsunik, soorlu ataatsimiittarneratigut katersortarfilerisut taakkua. Ukiut tallimat qaangiuppata tassa eqqarsaatigaluarpara katersortarfittarniarluta nutaamik maani. Una anorlerluaraanni aalalaartarunarami. Aamma tassami ukioq manna aamma 40-liivoq manna. 40-liivoq katersortarfik. Taavalu kisianni aamma uanga nutaanngorsakkat maani, soorlu matut nutaat tamakku tamaavisa aamma ikkussortarsimavakka. Maanga nutaanngorsangaatsialaarsimavara siorna, atuingaatsialaarsimavugut, tassa akueriusaramikku qujanartoq. Tassa massakkut unikaallanikuuvunga mikisualuinnaat taamatut suliarusaartuaannarpakka massakkut. Piumasaqaatit sakkortupput soorlu imaat nalliuttorsiornernut imatut piumasaqaateqanngilaq. Unali qititsitsisarneq sakkortuumik imigassartalimmik taakkua piumasaqarfigeqaateqartarpugut soorlu aserortoqassagaluarpat atuisup akisussaaffigissagaa. Tamakkua ingerlatsissagaanni pinngitsoorneqarsinnaannginnami. Makkumi sungiusimasavut, katersortarfiit atortarnerat ila assersuutigalugu, soorlu 50-ikkunninngaanniit ullumi 90-ikkut, tassami qanoq. Ingerlatsisarnerit atuisartut allanngoriartornerat illit malugisinnaaviuk? Siornatigut uanga 70-ikkunni peroriartorninni imatorsuaq katersortarfimmi atuisimanngilanga taamaattumillu iluamik ilisimarpiarnagu qanoq sumullu atorneqarnerusimasut kisianni imaat uanga maanga pininninngaanniit malinnaalernerninngaanniit peqatigiiffiit annertuumik aningaasarsiornikkut periarfissinniarneqarput ingerlasinnaaqqulluit. Una peqatigiiffik malittarisassaqarami peqatigiiffinnik sullississasoq. Tassa Nuummi innuttaasunik. Taanna malittarisassaq massakkut atorneqarpoq. Ima siulersuisut malittarisassaq nalunngilluarpaat qanoq imaqartoq. Nunatsinni katersortarfeqarnermut tunngasunik oqaluttuassarpassuaqaraluarpoq. Tamakkeruminaappulli. 60-ikkunnili inuusut katersortarfeqarnermut tunngatillugu eqqaamanerussavaat filmertitsisarnerit. Filmertoqartarallarmat takutsivimmiippugut, suligun tamaani. Tassa filmapparat suli atapput maani qulaatungaaniipput qanga. 70-ikkunni filmi tamakku atorallarmata maani. Tassa suli tamakku atapput filmapparatit pingasuupput. Ja suli ikittarput 16 millimeteriullutik. Suli tassa ajunngillat. Atoriaannaagaluarput filmertitseriaannaagaluarput. Arlaatigut. Taanna eqqarsaatigigaluarpaat aamma siunissami misiliiniarlutik maani filmertitsilaarlutik alianaartitsillutik qanga filmertarsimasat tamakku oqaluuserisarpagut aamma massakkut. Maani atortunut taanngitsoq takusinnaavara una nerriveqarami. Tassa aajuna filmapparat siullerpaajusimasoq una angisooq. Taamanikkut siullerpaajullutik tikissimasoq. Taava uani una qaamasunnguaq tassa filmit takuniarsarisarpaat tassani. Tassa taava utertitsivisarluni una filmereeraangata utertitsivisarpaat una maskiinaaraannguaq aamma nutaanngilaartorujussuuvoq assammik aquttagaq. Tassani utertitsissutigisarpaat filmimik. Tassa filmernerata nalaani taamatut piariipallannerussammata. Tassa manna ini aamma Nuup oqaluttuassartaat pingaarutilik oqaatigisariaqarpoq. Qassimmi taava inuit tassa tamaaniittarsimassaqqinerpaat ilaa? Tassa taamaappoq, arlalippassuussapput. Taamanikkut Jooruugaluaq aamma nalunngitsorujussuarpoq taanna, Jørgen Berthelseniugaluaq. Sivisoorujussuarmik maaniinnikuuvoq. Tassa meeraanitsinni uumaanga filmereeraangata tassa ornittarsimavarput ilaanni ikiorniakujuttarsimavarput aamma tamakku tungaatigut. Filmimik billetsinnguamik tuniniassammatigut. Taamaalilluta ilaanni iluatsitsisarpugut filmerlutalu kanani. Iluatsitsisarsimagaat allaat ullumimut tikillugu immaqa tassa sulisorput tamaani. Suu, imaallaat oqartarsinnaavoq aamma uanga nammineq misilillugu filmertitsisinnaagaluarpunga maani. Aamma tassami atorniariarluta filmimik taanna misilissinnaagaluarparput. Tassa suli ajoquteqanngillat uku filmapparatersuit suli. Suli taqqamani aamma billetserpassuit qanga taamak billetserisartakkagut isileraangatta. Qassit rækkemiissanerluta. Suli aamma taqqamani amerlasoorpassuupput. Qanoq tamanna tamakkua eqqaasitsissakujuit taaneqarsinnaasut paarineqartarpat? Tassa paarilluartorujussuuvugut tamanna. Matua, maanga akkuteqqaarama matua ammariaannaaviugami. Taava massakkut festertoqaleraangat qinnilersortarsimavara isertoqannginnissaa maani pillugu. Taamaattormi uku asoortinnginnissaat iluatiginermik tassa maaniiginnarniassammata ilaannikkut isertoqaraangat takujumasaramikku aamma. Taamaattormi maanngartittarsimavakka, ilai alianaalaartarsimapput. Soorunami alianaarfigilaartarpaat. Alakkalaarlutillu putuaqqat makkununnga ammut. Sunaaffa tassa taamaattuunikuuvoq, men tamakku assigiinngitsukujuit.